Y laguno ongi etorri Lasto Txapel kanalean ongi etorri Total Warhammer bi honetara eta ongi etorri SFO kanpaina ezberdinak ikusteko aukera hauetara beste egun ikusi zenuten Elfo Silvano kanpaina eta abar eta nola unitate bakoitzak kontrotatzeko biturno itxaron behar zelan eta guzti hori. Eta gaur, jongo gara, beste kanpaina mota batzuk apur bat gehiago azaltzera kasu honetan Arielekin egingo duguna. I fight for the greater good. This world needs me. Zeratu gara alik eta bekien egiten eta gauza batzuk komentatzen. Gauzak asko aldatu bai dira. Eta hori DLC horrendik heldu ez delako. 21 heltzen da DLC-a Eldarion Gromen kontra edo Gromen Eldarion kontra. Baina, bueno. Eta, bueno, agian ere egun zen beta hori Proving Grounds izenekoa behartzen zuela jendea nolabait esateko tier erdi basuko unitatea gehiago erabiltzera, beste unitateak lortzeko eraikinak askoz ere garestiagoak direlako eta hori, bueno, jokatzeko beste modua ematen dizu eta gero ere Imperioaren kanpainan orkoak nahiko astuna gertatzen dira eta horri gehitzen badiozu Imperioko probintzia batzutan gerra deklaratzen dizutela askoz ere astuna gauditzen da kanpaina. Reina Alariel, su serenísima majestad. A ver. Adibidez, lortzeko noble bat behar duzu 5,900 diru eta hasi beharko ginateke zelaiekin. Handmaiden of the Everqueen, I stand with you. Alariel the Everqueen, mistress of the Undying Forest. Chasten them. Eta This world badenez needs us. jokatzera goaz eta abar. Hori esan dizuena unitate hauek lortzea zailago izango da eta abar. Baina, bueno, saiatuko gara alik eta hobekien jolasten, zailtasun mailara igo dugu, horrela ere apur bat praktika moduan, niretzat erabil dezaket, eta beste eguna saiatu nintzen egiten zuzeneko partida bat, esan dut partida eskar bat, zuzenean, armada zuzenean eraiki eta eta gero partida irabazi zein galdu ez batzuketan den moduan jokatzen dute adibidez bat partida edo partida bat idazten dute eta gero komentatzen dute partida hori batzutan agian galtzen dute partida bat eta direnako ni oso ona naiz ez dut inoiz galtzen igotzen dute irazten duten partida soilik
Hori bakoitzak jakin berea eta zuek hemen izkutatuta. Alariel the Evergreen. Jantzariak aurrean diriadekin batera. Kulariak Handmaiden of the Everqueen. Eden araliek atzerago. Eta horioak hemen eskutatuta. Chosen of Isha. Bale, zer daukago txaman terrenal eta ez dago txarto. Eta nekin hasiko gara. Eura gerturatu beharko dira eta joango gara. Illyrian Reavers! Forward! Horrez dago presarik Handmaiden of the Everqueen. garrantzitsua izango Handmaiden da. of Alariel. Hau lehendabizi mina egitea eta beste unitateak, bueno, gogorrak dira, baina distantzian ez ditugu nahi egiten, beste hauek horra baina lantxak egotea erdian oso ondo datorki aurreratzen duguna eta orduan gu honekin espadiren konta joan algara eta segunekin horra zuek horra zuek horra eta zuek Seal! horra eta zuek jarriko zire egiten zuek mantendu posizioan eta zuek horra eta atxetik asoko duzu Zaldun akordatu zuek horra Alariel sendatu hemen Egian hemen egiten zakigu hori lehenengo zuek eta eraso horra posizioak eta bat mantentzen Isha! Left right! Without question! horra alik eta min gehiago egiteko eta Priestess of Isha. Alitzen beharko dugu zuek hor jarraitu ondo For Oathwatch! zuek eta zuek honen lagundu horra Ready. eta zuek batireri Maintaining order. horra zuek mantendu hor eta zuek ere horra bale, orain horra, jarraitu ara Ready! ez dira itzuliko Alt One's Queen. eta horra sendatu My gifts! Handmaiden. For Ulfwan. zuek itzulio Quickly now! Alariel the Evergreen. zuek ere itzulio na eta horra Sail! Lakoy! orduan zuek eta horrena Azorian guides us. eta Alariel the Evergreen. itzen barko du gehiago etxango zuek horra Maiden Guard. zuek jarraitu hor Handmaiden of the Everqueen. Alariel. hemen In thrust! apur bat sendatzeko eta abar
sendatzeko aukera gehiago ditugu. Batez ere hauei 11 direla. Eta sorta bat gehiagorekin berriro sendatzeko aukera dugu. Ez utziko dugu. Hobeto. Bestera lehen izan du desfuntzio bat, eta ia galdu dugu. Eta hori zigu bat ere komeni. Hori hobetu beharko dugu. Vale. Order is Alariel the Evergreen. Hau beharko dugu. Eta hau guret. Alt 1. Vale, la dirección de Juan. Este hemen agian hau kenduko dugu. Never. Diplomacia. Puedes gestionar tus relaciones con las potencias extranjeras mediante la diplomacia. Sopesa la situación con cuidado antes Delirio. de aceptar un acuerdo. A ver, I cannot do this. hemendik ez. Lozer. Tyrion, I will hear your words, but I make no promises. Never. Bueno, diplomazia ere okerrago da. Alariel the Evergreen. Tecnologia. Vale. Txanda, paso. Base de datos entre bestela hobeto. Pongo valerazo. Allá donde os vayáis, la tierra sana altera. Mi reina, el torrente de los dioses oscuros despierta. Debemos actuar antes de que se convierta en riada. A ver, què heu deixat? Bueno, el dir està por la morir. Salduna que havia. Bitxanda eta hau gora.
Ahora. Alariel the Radiant. Weep Ahora tears. vas. Sound the horn of Isha. Vale, ia nola planteatzen dugun hau. Apur bat ezberdina izan dadik. Vale. Badaki zer egin behar dugun lehene. Gure unitateak sendatu. Hori garrantzitsua da. Baina basoa daukagu. Beraz hori erabiliko dugu. A ver. Vale. Spearman! Zuek horretatik. Ready! Zuek hor, zu hemen. My power is yours. Itxaron. Archers! Devoted servant. Lehenengo. Alariel the Ever Queen. In front! Ez daukagu presarik. I will. Send Louis. Vale. Kaputa eskatu jarriko dugu. Bla. Hear my gifts! We have untold magical power! Dirudi ezin dira gehiago sendatu, bale. It shall be done. Hasiko gara We will obey. mugitzen. Eta zuek gerturatu gara. Assyrian guides us! Ia ikusteko aukerak daukagun. El enemigo trae poderosas armas a la batalla. Comandante, destrúyelas o diezmarán a tus tropas. Ja, badakit. Forward! Spearman! It shall be done. Archers! Orders received! Understood! Loyal! Usher, advance! We go!
Fuego. Battle awaits. Sube rápido, no entiendo. Acknowledge. Spearman. Loyal. Without fail. Ez duzu bakarrik utzi nahi, bitartean zuek We jarraitu away. hortik. Hemen gauza kontu zin berdez. As you say. Onward. For Loma. Onwards. Venga ya. We Vale. will obey. For duty. Spearmen. Archers. For duty. Priestess of Isha. Moving out. Lacoy. Archers. Sinner. Vale. Ordua. As you say. Egingo duguna, izango da. Hau. March. For duty. Quickly now. Without fail. It shall be done. Spearmen. Yes, it shall be. Chosen of Isha. The ever queen. A ver. Alariel the Evergreen. For duty. We advance. Illyrian Reavers. Mori. A ver, triada. As you say. It shall be done. Asser forward. Isha! Lethra! For duty. Moving out. Campora, campora. Archers. We away. Acknowledge. Acknowledge. Draw back. Quickly now. By Alariel. Handmaiden of the Everqueen. Crush them. Servant of light.
question. Spearmen, moving out. Acknowledged. Death to all! Pull back! For Assyria! I am wasted here! Alariel the Evergreen. Hear my gifts! Archers, we will obey. Ah, bueno. It will be done. Illyrian Reavers, Sube. Madre. we will obey. Acaba tu oye, sube. Maiden Juan. Guard! Bring the light! Bueno. Mira, ha sido un WOM. Vale, You will serve me. Your life is Alariel the Evergreen. Isha, guide me. bueno, el nivel de ahí. Alt 1. We are triumphant. To battle! Alariel the Evergreen. Digo, y tú. Spearmen,
duty! Archers! Diskutatu horrela. Orders received! Archers! It will be done! Yes? Alt one's win. Urak datos. Perfecto, orduan. Orders? At once. Devoted servant. Spearman! Alariel the Evergreen. Isha! Lithra! Ah, debe de ser Nutella. For a son! Handmaiden. Guided by light. Momento sexy a Orti. Forward. Handmaiden of the Everqueen. Stay true. Hear my Oh. gifts! Loyal! Defend our one! Sube cachera. Sube que era chera. Más, más. Archers! Serve the king! Advance! Lathine! For order! Illyrian Reavers! Azorian willing! Choro, churra. For Avalon! Alariel the Evergreen. In thrust! Alt one's call. Spearmen! Alariel the Evergreen. Maiden Guard! Sube con My más. power is yours. Spearman! Seal! Illyrian Reavers! Spearman! Ancestors! Lakai! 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 Orifair! Sube. Battle call! Alariel the Evergreen. Sister of Avalon! Weapons ready! Moving! As you say. Understood. To the fray without fail.
Ancestors! For Asturion! Se acaba de gustia. Handmaiden of the Evergreen. Sinner! It shall be done! It shall be done! Light of Avalon. Yenui! Our magic Sail! is strong! Lakoy! Spearmen! For order! Oye, acaba de gustia. For duty! Illyrian breathers! Spearman! For the Evergreen! Zadira vi. Acaba de gustia. Batman. Vale. Va a dar el cosones. A ver. Nivel Soira. Your life is mine. Isha Alariel the Everqueen. Isha smiles on me. Alariel the Everqueen. No. No, no. Chosen of Alariel the Radiant. Difícil. No me andé nada con esto. Ven. Defender of the... I speak for the Phoenix King, and I bid you welcome. Vale. I think not. Ni qué es. Alariels, if what you seek is for the Yes, greater sir. good, my sword is yours. Never. No sé. Facendo a passo. Phoenixaren artea militate potente che sono giusti. E dovete dalle nemico provincia sono disatti.
Vosotros, Asurdo y Ultuán, sois los guardianes del mundo. Vuestro intelecto es ágil, vuestros guerreros temibles y la tierra que defienden. Cuidado, mi señor. Han avistado a elfos oscuros. Esos asesinos son tan peligrosos en el campo de batalla como traicioneros a la mesa. Recomiendo cautela. Never. The Ever Queen. I hear the Widowmaker. A ver, aquí, ¿eh? A ver si es en- Vale, txanda paso, bengo zezen dugu ezer gehiago egin. Eski izan duen esaten, txitu izan dut. Tu pueblo progresa mediante las relaciones diplomáticas, señor. La influencia ganada entre los tuyos en los grandes salones Asur es muy valiosa y sirve para obtener favores en casa y en el extranjero. Alaria. Servant of Light. No. Rengo txandan joan barko gara erasora. Uste dut nik. Priestess of Isha. Chasten them. For Avalon. A ver. Itxaro. Gora Ever porra onward. datxerago, ja. Horra erasatzen diguten armada hau eta bestea ja gerorango. Vale. Tentatuko ditugu. The Asur are Ba, ageless. ikusiko dugu. A ver, Prince sube. of Elf, a dignified visitor. Such a rare treat. Entzima dizugu, Unwise. ez duzu nahi. Ill-considered. Txanda pasa.
must leave. ¿Ves? Grandes poderes pueden alzarse o caer mediante unas palabras susurradas en la corte del rey Fénix. Usa tu influencia para que los eventos se inclinen a tu favor, mi señor. Alariel, Everqueen. A ver. ¿Se me ha dotado? Speak. Can I offer assistance? I serve the Phoenix King. Resting on my journey. A ver. Le ganas datos, El tesoro se está quedando sin fondo. Ya. Highborn. We go. Ah, no. Mistress of the Undying Forest. I serve the Phoenix King. Everqueen of Althwan. Da unde va se nuke? Can I offer assistance? Arrisca To tu battle! pones. Ah, Venga ya. Eta hori gertatzen da arriskatze duzune. Behold, elven beauty. We will endure. Venga, que haga la gallada, eso sí. Vamos a ver. I will lead. Princess of the Azure.
It was our hour of need. Protect our Wolfram. Lady of the Phoenix Court. Taking up residence. Princess of the Asur. Order must be maintained. Pues, tuvo bien un Sí, instante. señores. Una potencia rival desea efectuar Claro, cambios Rainbow, ¿es? Protect our Wolfram. Guardian of the Phoenix. What would you ask of the Asur? Misguided. Vale. Vale, hemen gauzak zailagoak dira. Eta kagadak asko zen ere ja. Bueno. Min gehiago egiten dut. Can I offer assistance? Ja, bueno. Egin behar genuen baitzen, beraz. Ba, bueno. A ver. Ideia zoro bat dago. Safari. A ver. Ready to serve. I'm listening. Your presence here is like the coming of a plague. Quite impossible. A ver, zer gertatzen den orain. Bueno, ikasore badoaz eta nahiko minuto uzten badute, orduan agian.
avión, kaixo. Egiten zabiltza. I serve the Phoenix King. We are ill at ease. Azules no. The Asser are troubled. Lady of the Phoenix Court. At your service. Your command. Preparing camp. You must restore order. Alariel the Everqueen. We must wait a while. Princess of the Asur. Welcome. Queda revuelta, 2 segundos. Es un dardo, es verdad. Absurd. Isha's chosen. My path is clear. Under her protection. Asur Princess. If you will it, duty calls. Unlikely. Entonces de eso, Boter el Chuaisang. Ori espero dut, beintz. Eta dugun moduan irabazi.
orders? Treading lightly. Chale. Queen of Avalon. Esto es río. Nada. Journeying. Protector Sube of el aso, Ultron. tú. To battle! Pull back, Asur. By the gods! A ver. Protector, what requests would you make of the Phoenix King? Very well. A ver, Safari. Let's hear it. It pains me to hear your barbarous tongue. ¿Qué son? For Asturian! For order! The Kadai watch over us. Lust for revenge consumes you utterly. Es que sin duda. Va a ser. Greetings. Greetings, my children. Light of Avalon. No. Joder. Campaña picotelada. Our defenses will hold. Radiant. Lakai Isha.
This world... You are free to go. We are the world's protectors. Vale. My loyal subjects. Darkness is kept at bay. Anda, paso. A ver. Alariel the Radiant. Suspiré. A ver. Speak. Behold the majesty of the Phoenix Court. At your service, I will hear your words, but I make no promises of aid. Not possible. Your request? Your presence here is like the coming of a plague. Absurd. Alariel the Everqueen. The people are restive. Echan la pasa. We are ill at ease. Everqueen of Althwan. Mistress of the Undying Forest. Exactly what in the world.
espada de Cain ya se encuentra en este mundo. No obstante, alguien ya se ha hecho con ella. Su poder no debe estar en sus manos. Ulthuan's queen. Cleanse this realm. We fight for the greater... I must retire. Jokatuko dugun. Ez dakit hasiko dugun, galduko dugun. Zer demonio. Eta un track. Un set artillería daukagu. Spearman! It will be done. Archers! Understood! Archers! We will obey. Distantzia beltzen direnean. Eta formu. Etorri hona? Etorri? Not Ulthuan! Orders received! We away! Kill them! Hilarial
the Evergreen. Yenlui! Sail! Lakoi! Archers! Oh, It shall be done! Hear my gifts! Illyrian Reavers! By Alariel! Understood. Forward! As you say, for Northern! The Evergreen. In thrust! Without fail! Loyal! Moving out! Apace! Alariel the Evergreen. Lakai! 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 Archers! Acknowledged! Acknowledge! For Ulfwan! Eh, Pull back! claro. Ve, y el líder non daba. Draw back! Indeed! Mira, Isha! Lithra! For Azorian! Oreo! Archers! Attack! We will obey! Atta! Withdraw! Eagle Claw! Forward! For Assyria! Driving back the dark! Isha, guide me! Spearmen! Orders received! Under her protection! Yenlui! Sail! Lakoi! It will be done! Alariel the Evergreen. Archers! Understood! Death to all! As I withdraw! Spearmen! It shall be done! Acknowledged! Servant of light. In thrust! Lakai! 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 Acknowledged! For the Evergreen! Seal! Orders received! Let us withdraw! It shall be done, as you say! We will obey! Draw back! Understood! Alariel the Evergreen. Hear my gifts! We will obey! Moving out! Asura, attack! For duty! Eagle Claw, move! Acknowledged! Weapons ready! Ancestors! Illyrian Reavers! For Ulthuan's Queen. Loyal! Quickly now! We will obey! Orders understood! Loyal! Forward! Ancestors! To the fray! To the fray! Alariel the Evergreen. Understood!
printzipioz hau irabaziko dugu. Ez dakit hasi dudan armada edo... Ah, vale. Behar ditu haurak erasetxera guri, vale. Perfecto. We do not bow. Isha is with me. This world needs us. Cleanse this realm. Isha's light, the greater good. We fight for the My light shines bright. Alariel the Everqueen. You must restore order. Ja, eske... Harresiak izatea... garrantzitsua izango da. Isha's chosen. Defender of the Welcome. Time is precious, so please make your request. What would you have of me? Your presence here is like the coming of a plague. Alariel, Everqueen, servant of light. Ridiculous. Ah, vale. Darkness is kept at bay.
chosen of Isha. Ever onward. Alariel the Radiant. Tenemos a la Noa. To Ojo, battle! dugu. Planteamendu berdina. Acknowledge! Alariel be ever praised. Without fail. Spearman! Archers! For duty! For duty! Illyrian Reavers! Attack! Ahí va. Yes! Ancestors! Illyrian... Asher, move! Can I be praised? Unifa! By Alario! Loyal! Advance! For duty! Moving out! Quickly now! Illyrian Reavers! Sí, no, no. For our ancestors! Swiftly! Setting forth! Asher, advance! Asurian guides us! Moving out! We advance! We away! Oye, torre. It will be done! Make of one proud! Battle calls! Forward!
Onward! Chuu. For Assyrian! Alariel the Everqueen. Eagle Claw! Sail! Archers! For Lothern! Loyal! As you say, to the fray! Spearmen! Swiftly! For the king! Without fail! A ver. Alariel the Everqueen. Oh, perfecto, mañana. Sail! Lakoy! Spearmen! Archers! As you say, orders received! Spearmen! Archers! Death to all! For Assyria! Here are my gifts! Isha! Lithbride! Sinath! It shall be done! Loyal! Pull back! To battle! Alariel the Everqueen. Asa! Attack! Pull back! For Ulthuan! To battle! Light of Avalon. Asa, withdraw! Isha's chosen. Loyal! Asa, forward! Retribution! Lakai! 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 The winds Eagle Claw! Understood! Campora, campora, For the campora. Ever Queen! Loyal! We will obey! Forward! Without question! Spearmen! Draw back! For duty! Without fail! The winds are rising! They tremble before our power! We are lost! Illyrian Reavers! It will be done! Advance! Asa! Attack! Archers! Understood! Swiftly! March! Archers! It shall be done! Acknowledged! Illyrian Reavers! Attack! Loyal! Defending order! Archers! Asa, withdraw! Sinai! Salióme aquí. Defending order! Acaba tú, oye. Spearmen! Archers! For order! For our ancestors! Siempre desde Bellago acaba tú, excursionero, Beto Boreche. Alariel the Everqueen. Yenui! Sail! Lakoy! Sail! Spearmen! Illyrian Reavers! It
will be done. For order! Archers, ancestors, we will obey. Eurifer! Assyrian willing! Return. Orders received. Death to all! Vale. Mira ese tubo barrillo. Particolarità lanciaria aquí. A ver. Your life is mine. Isha is with me. Uf, harto de desastre aquí, Saya. We are triumphant. Loco. Alariel the Everqueen. Defender of the Phoenix. Your words A ver, shall reach the Phoenix throne. Choose them carefully. Darkness is kept at bay. Guardian of the Phoenix Crown. What requests would you make of the Phoenix King? If you wish. Dawn's hope. For Avalon. Alright. We fight for the greater good. Il Cimala, Ariel, ma bueno. Sorte charra. Ja, seurataan välttämättä rokkoon. Seurataan tänne näin.
Isha. Dawn's hope. Illyrian reavers! Salduna Suek. Alariel the Evergreen. Without fail. Archers! Alariel the Evergreen. It shall be done! Azur, attack! Chosen of Isha. We will obey! To battle! Vale. Jo ez naiz joango. Ez daukat ez da presari. Destroy! Orion! For order! Bueno, en la acabada. The artillery! Archers! Attack! Defend in order! Death to all! Artillery! For Northern! Light of Avalon. In thrust! They tremble Oh. before our power! The winds are ours! The winds are rising! Our magic is strong! Take cover! Loyal! The Widowmaker! Understood! Find shelter! Archers, to battle! Orion! Alariel the Evergreen. Driving back the dark. A ver. Isha, guide me. For duty! I will. Reload now! Archers! Apace! Prepare to reload! Yes, everyone! End them! Lakai! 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 We have untold magical power! Orders They received. tremble before our power! We will obey.
Without question. Navadago. Perfect. Claim it all. A ver. Alariel the Everqueen. No, usted también un chico de Hey, Charo. Alariel the Radiant. Vai, è meno chico. Esto. Bueno.